You see this woman, she doesn't give a fuck. She no send anybody. Who dey run her? Na only better pikin, Queen May Edochie, na she dey run her. Who dey make things dey happen? Na May. Who be the Otokinadu? Na May. Who be the small but mighty? Na May. Who dey win? Na May. Who dey the top? Na May. Who dey celebrate? Na May. Who dey happy? Na May. Who dem dey congratulate? Na May. You see, my people, you see this life, eh? Ah, e no really balance at all. Give it to them. Oh yes. You see, I so much love May Edochie. She no dey look Uche face o. She no send anybody at all. She no send you message. She no see trailer. How much more of the person wey dey inside the trailer? My country people, make una come hear matter o. Na this one like this, na me I take know say yes, this family, this our actor family, they really get problem. No be only our actor get the problem o. Yul Edochie family, dem themselves, they be the problem of their own self. Too much of everything, e no good o. May Edochie, ah, you don too quiet. These people don too take your quietness for granted. I believe this is the time for you to let them know say you no be fool and you know wetin you dey do. You quiet, you know wetin you dey do. You no just quiet because of say you dey fear them. You no quiet because of say you no know what to do or you no get the rights to do the things wey you want make you do. For this life, anything wey anybody dey do, you have to dey very, very careful. So my people, una remember when I come let una know say right now, gbas gbos dey for the family o, that our actor brothers, Leo and Uche Edochie, after their family meeting wey they come discuss, they come tell, you know, the family say right now, since our actor, our brother, e no dey get am, the best thing na to go court, go beg for, you know, go beg the judge, so that make dem see how they go fit take talk to May that they want marriage settlement. Inside for the matter, my people, when I come let una know say, Eva Edochie, as they call for the family meeting, as the elder brother call for the family meeting, say Eva Edochie respond. E dey very, very shocking. Say Eva Edochie say anything that has to do with any family meeting of to say they wan come do settlement, that she no dey, make they count her out. That she dey vex for May o, because May Edochie fuck up. Say why May Edochie come allow all these things to happen to, you know, her brother. That May know wetin she dey do. When I come tell una say, these people really, they know what they are doing o. They no just, you know, our actor brothers and our actor sister, they no just, you know, dey support their brother because of say they want make their brother marry Ekwensu o. They dey support their brother because of the hatred wey they get for May Edochie. Anyways, guys, before I go enter the gist, I would like to welcome my subscribers, my returning subscribers, my new subscribers, and the old ones. God bless you all. Thank you all so much for the love and the massive support. People wey dey like our videos, dey share, dey drop comments. God go bless each and every one of you. You guys will never lack in this year, in Jesus' name. And if you never subscribe up to this moment, smash that red subscribe button and put on the bell icon beside it, so they always dey get notification each time we post any videos here. You go just, you know, grab your copy. Thank you so much for doing that. My name is Eva, and you are welcome back to Eva Best TV. So my people, na so we see the matter o. This thing, the demand wey the family dey demand from May Edochie, the thing e too dey heavy. So na because of jealousy. No be only our actor na him dey jealous him wife o. You mean, you see, Yul Edochie brothers and Eva Edochie, they dey jealous May. I don't know why they just get this heavy jealousy, jealousy, jeloma for May. Only the person wey me I see say e no dey jealous May, no matter wetin go happen. Even though say May Edochie now turn president now, e no go jealous. Na be Link Edochie and Mommy Rita Edochie. Instead of them to jealous May, they go support May. They go make sure say yes, May Edochie, e climb that mountain. So now, my people, as we come dey hear the matter say the family meeting, no be small thing o. Say Eva dey vex for one side. Me, I first know say Eva Edochie, she no like May Edochie, not just because of Juju Austin matter o. I first understand, because normally, if you know, Eva no fit get this kind jealousy, hatred, or something like that for May, e no go just, you know, dey support Juju Ekwensu, strange woman for that. Strange woman wey come this family, e come destroy wetin una brother, una own father. If na only the name, your father name, wey Juju Austin draw go down, una suppose to don get sense to don, you know, this Eva Edochie, only she sef reach to drag Juju Austin comot for Yul Edochie life. If another person, if you know somebody like or any female, you know, pikin for that family join Mommy Rita Edochie dey drag Ekwensu, Juju Austin no go fit stay 24 hours for that house. She no go fit stay. She go for no fit withstand the body heat at which another person, another female person from this family come out, join Mommy Rita Edochie dey give Juju Austin like this, woto woto. Juju Austin go for don pack go her village. Oh yes. So now, my people, a lot of the online in-laws come dey tell me say, you know what? Not just talk to this family, just let them do whatsoever they want to do, talk whatsoever they want to talk. After all, they no dey come your house. They no dey come your house. They no dey feed you. They no even know how you and your children take dey even take dey survive. And guys, e come still shockalize me o. Say our actor no dey pay for his children school fees again o. No be small something o. Una know say the senior one, Daniela Edochie, she dey for university. They say e papa, e no dey pay money because of this problem. I no like man wey dey carry the case, the wahala, the problem wey he and his wife get, he go come put am for the children body. I no just like that kind of people, that kind of men. For me, you are not a real man. Oh yes, man wey dey transfer the aggressive, wey dey transfer the problem wey he and his wife get, dey put am for the children, the kids wey be innocent, wey no know one, no two. I no dey like those kind of people. For me, if you are here, you dey do that kind of thing, make you stop, because a real man no dey behave like that. Everybody know say our actor right now, e no dey rightful sense. And my people, I no just understand wetin dey do Juju Austin, because Juju Austin, whether na craze she dey craze now, whether na depression, whether na payback time she dey do o, I no just know. Whether na just because of the pre frustration, a lot of problems wey just dey her neck, na im make her come be like person wey dey coloquence for the media space. Can you imagine, guys? Wetin I see for Juju Austin page today? Kai, na wow. You see evil, people wey say evil good, say gain e dey for evil, make una come see. Make una come see the repercussion of evil. Abeg, guys, I go leave am for here. Make una share, make una drop una comment o. Na wow. I don dey fear this family o. I don dey fear our actor family, especially Eva, Uche and the elder brother Leo Edochie. Like this, so me, I no come trust the family o. Even that settlement wey they find, they dey up to something. Anyway, make una leave una comment and bye.